Ond dwi'n meddwl bod y cymhareb oedolyn disgybl yn y cyfnod sylfaen yn rhywbeth pwysig, a mae rhywbeth sydd wedi llithro yn y blynyddoedd diwetha, a deud y gwir o'n nod o 10 ar 20 efo cymhareb athro neu oedolyn disgybl i 1 i 8 i blynyddoedd cyntaf ac wedyn 1 i 12 wedyn. Mae hwnnw wedi llithro, a wedyn mewn ffordd mae'r datganiad yma bod y cymhareb i fod yn un iach, felly rhywbeth mae rhywun yn ei ffafrio, ac yn sicr ddigon, mae llwyth gwaith athrawon ar draws yr ystodau wedi mynd yn llawer mwy sylweddol, ac mi fyddai cyfyngu'r niferoedd i 5 ar 20 yn rhoi rhyw darged i rwy'n weithio tuag ato fo. Ond rwan, wrth gwrs, mae rhaid cael yr arian, ac be mae rhywun eisiau gwybod o le mae'r arian yn dod yna sydd ddim yn dir, ac ar drail beth mae'r polisi yma yn mynd i gael i weithredu. Ond o ran egwyddor, ac mwyn sicrhau bod y cyfnod sylfaen yn gweithio, dwi'n meddwl bod yn bwysig bod darged realistig ac un sydd yn mynd i sicrhau bod y cyfnod sylfaen sydd yn gynllun eitha blaengar o ran y disgwyliadau ac ar y ffordd o weithio, ond dydy hwnnw ddim yn weithio ond i bai bod y staffio yn ddigonol. Felly mae rhywun yn gobeithio bod modd canmol yr arian i wireddu y nod yma. Mae rhaid ni wybod ar drail beth y bydd o. Mae'n bolisi eitha drud, maen nhw'n meddwl gallu fe gostio hyd at 42 miliwn. Ond neu fydde fe'n well gwario'r arian hynny ar ddatblygu gyrfawd, datblygiad proffesiynol athrawon efallai, neu? Wel, mae angen, ac mae'n sicr ddigon, mae angen bod yn datblygu athrawon, a dydy'r gwariant ar ddatblygiad proffesiynol ddim wedi bod yn ddigonol ar lawer ystyr. Ond does ddim pwrpas i chi gael dosbarthiadau, a sy'n gyffredin iawn yn mynd dros 30. Mae chi beidio hyfforddi athrawon, ond i fe bod yna ormod, ac canmol bod yna ormod o ddisgyblion y dosbarth, iddyn nhw fedru cyflawni beth mae'r cyrsiau yn rhoi fel arweiniad iddyn nhw ar lawr dosbarth.